maboma osiyana-siyana koma suti tingapeze chinyumba cha mtengo wapatali ngati chimenechi ndiye ndi zinthu zopatsa kaso ndithu mukayenda maboma ena simungazipeze ngatizi. Chabwino amene ndithu ndi mtolankhani wathu kumbukani phiri amene tinayi limodzi kuno tsiku la lero pamene tikunena kuti mtsogoleri wa dziko lino Dr. Chakwera akutsegulira ndithu chinyumba chimenechi kuno ku Thyolo kumene kwachabwino ndithu tsiku la lero kuno paja kuti tikuona kuti dzuwa likuwomba koma osati dzuwa lake la mphamvu motetsa nkhawa. Tikuona kuti kampheponso patali kakuoneka kuwomba ma degrees si ambiri kwenikweni mwe tikayerekeza ndi madera ena. Ndimayesera kuti ndione kuti kodi ma degrees tsiku la lero ali motani koma kukhala ngati kuti kuno iyayi sikunachite kufika potentha 22 degrees Celsius. Patakali pano kuno ku Thyolo ndi 22 degrees Celsius kuonesa kuti yayi sikuti kwatentha kwenikweni yayi kuno ku Thyolo. Patakali pano president ya dziko lino ndi amenewo pamodzi ndi First Lady Madam Monica Chakwera atsika ndithu galimoto kumana ndi kulandidwa ndi achimwendo banda amene ndi nduna yona maboma ang'ono pali Moses Kunkuyu pali akuluakulu osiyanasiyana taulapo panepo PS akuchoka ku nduna kucha komanso tikuona mfumu pamenepo ndithu amene akulandira president kuno mfumu amene wandithu akuno ku Thyolo kulandira mtsogoleri wa dziko lino. Ndiye timanena kuti posera apa akhala akuwafotokozera za malo amenewa kuti kodi pali zotani. Ndiye ndipereka microphone kwa amene akhale akufotokoza kuti atifotokozere za mene nyumba imeneyi ayimangira pamenepa. Posera apa iwowa ali limodzi ndi district commissioner akuno kuphanga. Zikomo, Your Excellencies, welcome to Thyolo District Commissioner's Offices Complex. Kunoku ndi kuma offices kwa DC ngati likulu la boma la Thyolo. Your Excellencies, before I briefly take you through what we have here, allow me to introduce some of the players in the project. We have the contractor, Mr. Wu from China Civils Engineering Construction Corporation. Yeah. And Your Excellency, project imeneyi tinapanga ndifeyo mboma ngata ku buildings department kuti project managers. Ndiye ndili ndi nzanga deputy director ineyo zina langa ndine Sam Ngoma, director of buildings. Your Excellencies, Your Excellencies, ntchito yanga Lero ndiyo savuta because zimene tinalonjeza kuti tipanga zatheka. Panopa tili ndi ma offices ali kumbuyo kwathuku ndi usogoloku oti ali pa ma floors 4 koma tikapita kuseli tiliso ndi basement ndiye kuti tikalowa kuseliko ma stories alipo 5. Office yonse iyi ikupanga provide about 90,000 square meters ya ma offices, and mwamalo amenewo tili ndi ma office 76, tili ndi ma conference room, ma meeting room 5, komanso tili ndi amati chamber mchizungu ndiye kuti mopangira misonkhano mafumu ndi ma councillors. And apapa tikungoonesa mmene zakhalira pa site. And ma floors ake ku basement uku ndi ku storage. Pa ground apa chamber chili ku mapeto
ndiye kuti kumapeto kwa building chaukoko and the first floor ndi pamene ndi kumene kuli office ya DC ili apapa and ma floors enawo ndi ma general offices your excellencies ndiye project imeneyi yatenga ndalama zokwanira 8.5 billion your excellency ili ndi zipinda over 80 and panopa office ya DC analowa kale akugwiritsa ntchito zinazi ndi zithunzi mmene mukuonera apa ndi palobe pakuonesanso building yaitali kwambiri ndino yoyambirira malinga ndi malamulo building ikatalika mwamba maina kukhala zikepi kunonso chikepi choyamba your excellencies chili paboma penepene and awa ndi ma general offices ma reception kwa DC's office and muchemba and boardroom and uku ndi maonekedwe akunja koma chachikulu chencheni your excellencies ndi chithunzi chili apa nthawi imene munatituma kuti tibwere kunoko tinapeza bwana DC ali umu kanyumba kamene kakadalipo kuti mawa tisayiwale kali kumbuyo kwathuko your excellencies ndiye kuchoka kanyumba kameneka abwana DC akamati ndikupita ku office azikalowa umu kuteko ayamba kale kugwira ntchito mpaka usiku asimikiza okha because office ndiyo kongola ziko your excellencies that's it thank you for your time that's what I had let me allow with the DC commissioner to take you through the rest of the processes. Thank you very much, your excellency. Pamene ndithu tamva mkulu amene amaona nkhani za zomangamanga kuno akufotokozera ndithu mtsogoleri wa dziko lino komanso a first lady zokhudza malo amenewa pakadali pano chikuchitika nchonena kuti president pompano akhala akudula ribbon kusonyeza kuti atsegulira chipinda makamaka kuti atsegulira nyumba imeneyi yakuno kwa DC boma lino la Thyolo ndiye pamenepo taona kuti mbali nayo kuli a first lady kwinako kuli a president mbali nayo kuli a nduna amene amona za local government achimando banda pamene mbali nayo tiona kuti kuli a mfumu a senior chief Mphuka komanso a district commissioner Harrison Kupanga kudula ribbon pamenepo nkoyamba kuoneka kuti adula ndithu ribbon ija kusonyeza kuti atsegulira malo menewa ndiye pompano president akhala akulowa ndithu mkati mmenemu akuyenda kuti afike mkatimu muli muli ndithu malo amene atsegula apanga unveil kapena kutsegula pali kansalu ndiye pali alembapo mawu a president atsegula kusonyeza kuti atsegulira malo amenewa mbali naye gwira first lady pansipo asira president iwa ima mbali pa first lady koma president agwira ndithu kuti atsegulire pamene achingapo ndithu ndikuti posachedwa apa tiona kuti pamene palembapo kuti chani pamene tili pano ndikuti ndi pachati pa first floor pamene tili ndi pang'ono president akukoka ndithu chinthu chicha ndikudzatsegula pamenepo kuonetsa kuti atsegulira ndithu pamene palembapo Republic of Malawi Thyolo District Council Office Complex was officially opened by His Excellency Dr. Lazarus Chakwera, President of the Republic of Malawi, on Thursday, September 11, 2025. Nzimene zimene alimba ndithu pamene pandepano akulowa no mu ali mu corridor yapano pa first floor kumene akupita kuti akaone makamaka afuna akaone kumene kuli maofisi ena komanso kuli conference hall imene amakumana acha
council ngati kuli council meeting kuja committee chaimakhala makhansala ma MP mafumu amakumana kumeneko ndiye president afuna akangoona chamati council chamber kumeneko ndimene alowa pakadali pano president tiona kuti kodi menemu akhala kuwafotokozera zotani zokhudza malo amenewa ameneyo ndi director amene amaona zokhudza public works amene akufotokoza nje pakadali pano analowa mu chamber menemu nde awatengerano kuti alowe mu office ya chairperson wa council amene amakhala kansala amakhala office yake mbuye monsemu zimene zikunalibe panopa kukwera ma step amene ali mkatimo kuchokano pa first floor ija mbali inoyo imene analowera nde akukwerano ma step kupitano mmwamba kuoneka kuti office imeneyi ili mu floor number 3 yapano pa nyumba imeneyi ndiye akukwera ndithu mosongozedwa ndi mkulu amene amaona nkhani za works kapena zomangamanga kunoko ku konsolo ya boma lino la Thyolo ndiye atafika no pa floor number 2 makamaka floor number 3 ndiye menemu muli maofisi osiyanasiyana ndiye president akwenda nawo mu corridor mbalimu tikuona maofisi osiyanasiyana ndithu ndiye tikuona ngati apo uli ma principal internal auditor mbali nayo kuna kuti kuona chani maofisi ambirimbiri ndiye pano ndiye utatulukirano pena ndiye afuna akwere ngati tiona okay amalozera kuti pali chikepe apa chimene anthu amakwera kafuna kutsika kafuna kukwera mmwamba pali chikepe ndithu chimene tachiona pansi chija chili chimafika ndithu kuti chimabweretsa anthu kuno ngati sifuna kuyenda metayendera muja ma steps ndikuti munthu amanena kuti akwere chimene chija nje panopo president akuyenda bi mu corridor mkati momwemu ndiye pano akulowa no kupitirabe ndithu tifuna tiona kuti kodi alowa muti apa akulowa no mu office ya akulowa ndithu mu office ya council chairperson wakuno ku Thyolo ndiye pakali pano akuyankhula mkatimu tifuna tingoona ngati tingathe kufika pafupi koma ndi amene ndithu office yooneka yowula kwambiri Fantastic. Yes. Apa taonana kuti president analowa office ya district commissioner wa boma lino la imene ndithu ndi office ya bwana mkubwa wa boma lino la Thyolo amenewa ndi office ya DC Hudson Kupanga ndiye panopa tifuna kuti ife tituluke chifukwa chakuti posera pa president akachoka amene pande lakhala kusesereka kubwerera pansi ndiye tifuna ifenso tibwerere kuti tikafike mkatimo koma muli zinthu zambiri mutha kuona kuti ndi office ya makono kwambiri mukayang'ana pano tili pano ndi pamwamba ndithu monga ndinafotokozera muja ndiye kuti muona kuti tinalowera ukamachoka panja muja ndio ndi pamenepo amene mukuonera pakanema nditi mukutha kuona kuti khomo limeneli ndi kuti ukuchoka panja ukulowa muno koma ukalowera mbali inayi umakhala kuti ukakwera chikepe paja pali chikepe paja pamenepo koma ukakhala ukuyenda pansi ndeti umazakhala kuti umazatulukira ma steps amene ali pamenepa kunoko ndithu zikuoneka kuti kuna ku Thyolo anthu ali ndi moyo wakulu kwambiri chifukwa chakuti chinyumba ngati ichi ndikoyamba ndithu tikhala nacho m'malawi muno
choti anthu akhoza kumagwiritsa ntchito ndi adc akuno ndi anthu awo ogwira ntchito ndikuti adala kwambiri chifukwa chakuti ndikuti adala kwambiri chifukwa chakuti ali ndi ofesi yamakono kwambiri. Pacha timanena kuti atsegulira president pacha ndi pamenepa mawu ake ndi amenewo amene alembapo ndithu ndi posayira apa ifeyo tituluke ndithu kuti tifike panjapa chifukwa chakuti posayira pompano president akhala kutuluka panja pano kuti yankhule mwina mawu awiri atatu asanachoke malo ano. Panjapa pasonkhana anthu ambiri ndifukwa chake mukhoza kuona ndithu kuti ena akhalakhala pansi koma onse anthu amene abwera pano sangakwane panopa chifukwa chakuti pali anthu ochuluka ndi ena ali panja. Ndakuona kumene kwayika ku big screen kapena kanema wankulu kwambiri amene anthu akukwanitsa kumatha uonera ndithu zimene zikuchitika pansi atakhala pansi bwinobwino panjapo ena ayima onsewa ndithu nchonga chakuti azitha kuona zimene zikuchitika ndi kutsatira zimene zikuchitika tsiku la lero pano pa boma la Thyolo pamene mtsogoleri wa dziko lino akutsegulira nyumba imeneyi ya maofesi a boma lino la Thyolo. Ndi tsiku labwino kwambiri kwa anthu akuno ku Thyolo chifukwa chakuti zikungotanthauza kuti anthu akuno ku Thyolo samavutikanso akakhala kuti akufuna maofesi kuti akhale mwina akafuna kuti ngakhale nkhani yokhudza ichatimati ma national registration kama ID kaya akufuna nkhani yokhudza kaya akulondoloza nkhani za chuma cha masiye kaya ndi chani zonsezo ndithu azikhala kuti akuzipezera ofesi imodzi kusiyana kuti akafika pano azipezeka kuti akungozungulira